Bapak Lurah beserta jajaran-jajarannya yang kami hormati, yang punya wilayah Bapak Ketua RW 04, juga Bapak RT 01, juga yang RT yang lain-lainnya yang kami hormati, Bapak-bapak, ibu-ibu serta adik-adik yang kami cintai. Alhamdulillah wa syukurillah, kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pada kesempatan malam yang berbahagia ini kita masih diberikan nikmat berupa nikmat sehat, nikmat berkah, nikmat selamat, nikmat panjang umur, sehingga kita masih bisa berkumpul bersama-sama di dalam wilayah lingkungan RW 04 RT 01, yaitu dalam acara syukuran atau sedekah bumi. Mudah-mudahan dengan adanya acara ini senantiasa kita yang hadir pada malam ini, khusus para panitia beserta jajaran-jajarannya, juga para donatur, baik yang membantu secara tenaga maupun secara ekonominya, juga kita sekalian selalu mendapatkan limpahan rahmat dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga digampangkan milik rezeki kita, dipanjangkan umur kita, dikuatkan iman dan Islam kita, juga selalu dalam keadaan sehat walafiat, berkah dan selamat bersama-sama, amin. Juga tak lupa kita doakan kepada orang tua kita yang lagi sakit, yaitu Bapak Mesah, mudah-mudahan diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesembuhan, amin ya rabbal alamin. Pada malam ini kami dari rombongan Wayang Kulit Mekar Jaya akan membawakan cerita atau judul Prabu Mulang Darageni. Juga kebetulan acara ini juga diliput oleh YouTube Kembang Eceng yang nanti bisa kita saksikan melalui channel Kembang Eceng. Cukup di subscribe. Yang punya HP-nya Android mau bisa, yang HP-nya kayak tukang gong yang titip titip nggak bisa. Yang HP-nya masih lama begitu, diikat-ikat pakai karet, bisa di subscribe, ketik Kembang Eceng, insya Allah tadi. Baiklah para hadirin, akhirul kalam kami ucapkan billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jembar alun-alun samun ngaling-ngaling wayang ngaraga sukma sukma yang pada ngaraga pada para hadirin. Saya mengadakan sloka yang ada tapi bukan zaman sekarang, zaman purba alam padang poe panjang. Lir panjang punjung gunung panjangnya lautan. Gebang patikan siwalan tunggal gebang menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu menurunkan purba wisesa purba wayang sekotak wisesa banyak sedang menitiskan budak Sarawak. Budak orang dulu Sarawak orang sekarang. Mengajikan panca duria pancalima duria merupakan angan-angan menyebut Siliwasi Raja Wisesa amarah dua masuk yang mutmainah imut, artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir Allah yang Maha Kuasa. Suaranya di mana sih? Enggak. Sedang kada buana linggih gemura gemura segara. Cejeblok tetek. Iman kedebong ngapak wana lir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyawa wayang wayang juga ning dalang dalang juga ning wayang sukma wayang maring dalang dalang hangutan wayang. Ana cerita tanda tasawala kidul mangka batangan lor pada jayanya kulon. Tinggi kepangkatan yang perwayangan nyata yang jagat nata wa wayang Semar Badranaya Badranaya. Sultan Datapitan anenggih nanggri punik ingkang kaeka adi dasa nama puluh Eka Sawiji adi wong ngaluih dasa 10 nama jenengan Purwa Ikulitan senajan kata titahing dewa ingkang kasongan ingat kasakata ingkang samya anggana raras boten wonten kados negara tawang gantungan bubukaning sinarita Sang Narendra Praja negara tawang gantungan Prabu Mulandara geni Patih Indra Kala Sakti juga Senopati Indra Kala Geni yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan banyaknya musibah, banyaknya bencana yang menimpa dia punya negara. Juga terserang penyakit yang gak berhenti-berhenti. Geboroh kemudian istana kerajaan dihias mas inten cumanten menandakan kemewahan kemegahan negara Lingwasi yang dipimpin pada Prabu Mulandara Geni. Patih Lodra Sakti. Ada diri kaula Lodra Sakti Kanjeng Gusti. Senopati Lodra Geni. Hadir. Coba segera kumpul di hadapan diri aku. Banyak hal yang ingin aku sampaikan di hadapan kalian berdua. Siap Kanjeng Gusti. Oke, siap, siap. Ini lab, Cok. Bang, ini labnya di mana, Bang? Ini namanya apa? Bang. Hei, ada direkam. Eh, cepat atuh, Ti. Kaulah lemah sakti hampura apabila ada kesalahan diri kaulah Kanjeng Gusti Sinuhun. Eka terima puja dan puji diri sampean. Duduk dulu, Ti, duduk dulu. Aku banyak, Bang. Wayang siloka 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 luka. Ngenah gening pakai hiburan. Ih, namanya hidup manusia di alam dunia mah jangan terlalu serius. Dibawa santai aja, kita bawa enjoy aja, enjoy. Kanjeng Gusti Hampura katrima Senopati, duduk dulu. Hah? How are you? Lagi lab. Fine, please sit down. Okay, thank you. Kata pakai musik. Gurih, gurih. Gurih. Wayang simbol Garapano. Masih masih ada masih masih wayang kayo. Bumaran di alam dunia. Iya. Apa itu? Walah, apa ya yang Topik Logam Jaya. Terima kasih. Merupakan busana maneka warna serba kapus piten miang pajrah sarwa rukma miang pajrah ya sarwa rukma ya sarwa rukma. Iya, inilah menurut cerita ada di dalam istana kerajaan negara Tawang Gantungan. Sang Nalendra Praja Negara Tawang Gantungan Prabu Mulandara Geni Dirapati Lodra Sakti juga Senopati Lodra Geni yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan banyaknya musibah, banyaknya bencana, banyaknya penyakit yang melanda tiap punya negara. Rasa bingungnya Prabu Mulandara Geni memanggil kedua Senopati maupun Patih Tawang Gantung. Bersuara Prabu Mulandara Geni. Bagaimana keadaan diri sampean Pati? Sehat Pati? Karena doa dari Kanjeng Gusti, keadaan diri kaula sehat tak kurang suatu apapun Kanjeng Gusti. Syukur, syukur, syukur. Senopati Lodra Geni. Sehat Kanjeng Gusti, sehat. Cuman yang namanya udah tua mapan ada aja yang dirasa. Segala kaki lah pada kesemutan, pinggang gampang mah kerasa, ama puyeng rada gampang, mata leliatan udah rada jauh dari sini, orang ke Bojong Rawalumbu teh udah nggak kelihatan. Namanya udah tua, ama lupa rada gampang. Kadang-kadang kunci kita kantongin di celana, kita cariin di lemari. Sampai payah, siapa aja kita marah-marahin. Kacamata nemplok di pala, segala bini dimarah-marahin. Padahal itu kacamatanya nemplok. Hah? Saya makan Kanjeng Gusti hampir-hampir berantem sama tetangga gara-gara lupa. Kata saya kali bini saya bawa-bawa, nggak taunya bini tetangga, pantas dia marah. Emang apa mah? Itu namanya kriwis. Oh, bukan lupa itu. Bukan, pura-pura kriwis. Kirain lupa. Kira diri saya Kanjeng Gusti sehat, sehat, sehat. Juga yang kedua ingin aku sampaikan di hadapan kalian berdua Pati, bahwasanya negara kita musibah nggak berhenti-berhenti, bencana di mana-mana, kabarnya masyarakat terserang penyakit bukan tiban penyakit sembarangan. Pagi kena penyakit, sore meninggal dunia, sore kena penyakit, paginya udah meninggal dunia. Aku minta pendapat dari sampean, kira-kira apa jalan keluarnya supaya keadaan masyarakat kita yang sehat, biar sehat terus, yang sakit biar jadi waras. Aku percaya pada diri sampean. Mungkin tahu jalan keluarnya. Pati tobat. Mungkin ada di sini. Yang namanya musibah mah Gusti yang Maha Kuasa yang ngasih jalan, ketentuan dari Gusti yang Maha Nah, Kuasa. Itu. Maaf, duduk dulu, Kanjeng Gusti. Maaf, maaf ya. Rasa diri saya ini adalah cobaan dari Yang Maha Kuasa. Mungkin makanya kita dicoba, ada kelupaan dalam hidup kita, ada kelalaian Kanjeng Gusti dalam memimpin ini negara. Bahasa kerennya mengintrospeksi. Ya benar kata Patih, Kanjeng Gusti, yang namanya manusia hidup di alam dunia mencobaan memacem-macem. Tombol sifatnya penyakit, kadang-kadang kita dikasih usaha lancar juga itu cobaan. Cobaan juga itu ya. Maksud Senopati kira-kira dicoba usahanya lancar, duitnya banyak. Kalau kata tukang gendang teh, mau belagu apa enggak ini dia? Gak ke Jawa dia. Dikasih cobaan susah, kira-kira tabah apa enggak? Ke Jawa di Jawa. Sebab kata guru saya, Kanjeng Gusti, yang namanya manusia kalau dicoba pakai penyakit berarti kita teh masih disayang sama Yang Kuasa, masih ada perhatian dari Yang Maha Kuasa. Ya, untuk itu rasa diri saya yang paling utama, yang namanya hidup mah ibadah we, ibadah kita banyak. Sekarang mah lagi kita. Udah tua atau ngapain lagi? Tukang gendang juga yang tadi mah seringnya ke karena udah rajin, orang-orang maghrib dia pergi. Iya, sholat maghrib. Ada lagi karena mah asal jajan maghrib ya. Ada kemajuan. Orang-orang isya dia pergi. Ih, mah nggak boleh sadar. Udah menjalanin. Subuh segitu dinginnya dia pergi juga. Rajin. Sholat subuh. Pergi sholat itu tahu bawa helm, motornya mah hilang. Nggak berani gila tuh. Mari megangin kayu asal gering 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 titik titik. Ya gila itu benar. Lagi jalan ibadah itu. Dan orang-orang mah nggak ada yang saking ku rajin-rajinnya sholat Jumat dari Kemis udah pergi. Orang-orang udah datang itu udah keduluin be nyari makin takwa. Bukan soal takwanya, segala sesuatunya juga tuh ada ilmunya, jangan main Pergi baik ya. pergi aja, ada aturannya. Cuman begitu gitu juga yang penting mah sadar ya, itu udah sebab dosa kita segede apa aja juga kalau emang kita berampun, diampuni namanya Maha Kuasa. Iya. Tuh. Mengampun dia. Karena Allah Maha Pengampun. Wah, benar. Iya. Ya rasa diri aku, Pati, ada ini menjalan keluarnya, Pati. Maksud Kanjeng Gusti, tadi malam rasa aku ngimpi tapi masih melek. Ada suara tanpa ada rupa, rakyat yang terserang penyakit bisa jadi waras, yang sehat nggak bakal kena penyakit. Waduh, itu petunjuk dari Yang Maha Kuasa, Kanjeng Gusti. Ya mudah-mudahan apa petunjuknya, apa ucapan, apa perkataannya Kanjeng Gusti begini ti. Tadi dibilang musibah nggak bakal terjadi di negara kita asal di negara kita dikasih tumbang. Maksud Kanjeng Gusti apa? 1.000 domba atau 1.000 sapi udah gampang kita meraja kaya, tinggal beli, tinggal ngebayar. Bukan sapi, bukan binatang yang kudu dikorban. Jadi maksud Kanjeng Gusti Manusia yang paling tua-tuanya di alam pewayangan, kalau nggak salah namanya depannya S, belakangnya R. Nah, Saman bukan apa itu mah depannya S, belakangnya M. Nalim, Nalim. Tambah-tambah. Sanglir bukan, bukan. Samsul is belakangnya R, belakangnya R. Waduh, waduh, waduh. Belakangnya R sakit. Otoy is tambah ngaco aja sih sih. Ya, coba Kanjeng Gusti yang jelas, siapa kira-kira yang harus dijadikan tumbal ini di negara Awang Gantungan. Ki Lurah Semar Bandanaya orang Tegal Karang Tumaritis. Waduh, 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 waduh. Apa itu kaget begitu, Ti? Rasa diri saya begini, Kanjeng Gusti. Penyakit yang udah ada di negara kita, musibah yang udah ada di negara kita. Nah, sekarang kita ngambil Semar buat tumbal, bukannya waras rakyat kita, tapi penyakit satu jadi 1000 penyakit. Maksud diri sampean? Iya, kalau Semar mah mungkin bisa kita hadepin. Itu yang di belakang Semar. Apa tuh pilihan? Para Pandawa 5, Bratasena, Arjuna, Nakula, Sadewa, biar belum jadi juga sebutannya mah ada. Arjuna Satria Penengah Pandawa, apalagi kalau udah anak Bratasena mah itu si Gatut Kaca. Emang Gatut Kaca golongan itu juga apa anak Bratasena? Wah. Kalau ngadepin yang lain mau berani, asal udah ngadepin Gatut Kaca juga nyerah. Ampun, ampun, Gatut Kaca mapan saking ku gagah-gagahnya gelarnya juga. Otot kawat tulang besi, kulit tembaga, mata kaca negara, rambutnya itu rambutnya kawat. Barangnya pun. Ush. Hafal banget samanya. Siapa yang nyebut barang nyebut? Saman ini mah hafal banget samanya. Biar katanya urat kawat tulang besi ke barang ini mah bukan bor atau burun hancur. Pantasnya besok mau besi. Orang dari logam. Ya rasa diri aku. Ki Lurah Semar Bandanaya hidup atau mati mesti ke bawah ini ke negara Tawang Gantungan. Ya umpama nanti ada perlawanan dari para Pandawa 5, itu mah urusan belakangan. Yang penting merakyat kita sehat, yang penting negara kita makmur, negara kita bisa jadi berkembang, nggak terserang musibah seperti ini. Baiklah. Jangan komen. Siapkan baja balak sekarang juga kita berangkat ke Tegal Karang Tumaritis. Jadi emang kan? Ya karena memang itu demi masyarakat maupun negara ini kita baik. Gitu, oke, siap, saya tunggu di luar istana. Permisi Kanjeng Gusti, bantu doanya supaya ke bawah Semar ini ke negara kita. Hidup atau mati, Semar mesti ke bawah Senopati. Baik, saya tunggu di luar, Kang. Bantu doanya Kanjeng Gusti supaya hasil Semar dibawa ke negara kita. Di doa Durga Tangkres selamat jalan mati. Mesti hasil pati, jangan sampai gagal, kesian masyarakat kita. Sebetulnya ini teh tugas berat mah. Cuman yang namanya petugas mah ya bagaimana, atau emang begitu aturan. Itu. Rasa takut mah takut ngejalanin ini tugas, bagaimana nanti aja dah. Hah? Baja balan negara tawang gantungan ombak segara ting kelenting mungil, kumpul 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 kumpul, siap. Ada yang nyari. Oh, itu yang tadi berebut nasi kuning tumpeng itu. Siapkan keris, tombak, panah, golok, celurit, pisau, pedang. Siapa yang nyuruh bawa termos? Masa urusan lagi penting segala bawa termos. Seluruh baja balan udah siap. Kira-kira kapan kita berangkat, Kakang? Hari ini apa besok-besok kita udah pindah? Siap. Menyuk, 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 menyuk. Ada lagi yang menyuk, menyuk. Ayo, langsung kita menuju ke Tegal Karang Subaritis. Hidup atau mati Semar mesti kita bawa ini ke negara Tawanggantung. Siap Kanjeng Gusti, siap, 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 siap. Awas tuh, atur barisan, atur barisan. Hiburan bapak-bapak. Jaringin serang daungan Bapak Sutoyo Ketua RT 001 anu mang. Kalau ada yang macem-macem di jalan, udah jangan pakai cara musyawarah lagi, kita langsung dibacok. Kita bacok. Masa kita kudu kalah sama geng motor? Iya. Nyaman. Iya benar. Umpama Semar nggak mau kita bawa ke negara Tawang Gantungan, kita paksa, udah jangan timbang segala mulut tuang, langsung kita bacok. Wah, ada dibacok. Umpama besok pagi-pagi nggak digorengin nasi, cok, kita bacok. Emang kalau lagi lapar mah galak. Mengandung perlambang. Yang mengandung perlambang. Manyamalan nanyung ngomong nyengalan nenglan nengungil menyuk. Muluan. Buruan. Mulu. Manyu. Manyu manyu. Ayo manyu. Hei. Muluan. Ditungguin. Wah, ditungguin katanya tuh. Melepas sidang dosa Sakang suyunan Pak M Nawawi rumahna seuyungan Gadoh bang. Terpihak kaona Gatel. Aku pakai dicium. Penasaran. Oh, hiburan ya. Hiburan dah, hiburan. Terpihak kaona Dapat turas lulungan. Wah, Lain-lain Panawi Ketua RW 004 Remang. Ketua RW ada. Ir. Aturan kapayol heula geuningan nama Panawi Ketua RW 004 Anoman. Aturan kapayol deui Pak M Nawawi Ketua RW 004. Udah ketinggalan ya. Udah jauh orang-orang. Ketiduran kita di belakang, kirain belum mulai. Nyusul lah. Lumayan 70.000 mendapat. Tidur. Tukang bus yang tidur. Ya diri masih cari masih. Masih berapeti Pak Icam sekarang berapeti. Sarira kedah di api Pak Icam sekarang bandara sepeda nu mana? Anu mana? Kepayul. Kemana sih Pak? Ada tugas dari raja. Kita disuruh ngebawa Semar. Pak. Jajan. Tuh anak mah nggak tahu kita nggak punya duit, taunya jajan, we jajan. Makanya anak sama orang tua teh kudu sayang begitu mah. Emaknya pergi kerja mah. Emaknya pergi kerja. Sebab kalau dititipin ke tetangga rata-rata udah nyerah ngurusin. Rewel kan. Rewel. Kerjanya di mana itu dia? Hah? Kerjanya di toko apa di mana? Istri aku mah nggak bisa ngitung man kerja di toko merugi. Di Kerja di salon orang-orang dikrembe pengen dikrembat dibotakin. Itu kerjanya di mana emang? Nanya lagi sekali lagi. Di perumahan Galaksi. Ngapain dia di perumahan? Bukan. Di kantor, di kantor. Kuli nyuci. Lah, iyalah. Kuli nyuci. Cuman orang-orang megang 2 pintu, 3 pintu karena emang punya kreditan Avanza, dia memegang 30 pintu. Iya, iya. Pantes kalau pulang jalannya pengejar. Yang penting mah Avanza impas. Ya pakai gede hati ngambil Avanza. Jajan. Jajan ke depan no. Jajan apa emang? Aci oleng. Hah? Aci oleng. Nasi goreng. Sama teh otoy. Teh botol meureun. Pak. Ya. Ntar dulu, tahan. Ntar kalau udah nyampe. Wah, udah basah. Jorok. Sumur di mana-mana sumur. Aduh. Lapor ke senang heran. Raka Indra Pangeran Pak Icang Cikarang pada sepeda mana Ayah. Raka Indra Pangeran Pak Icang Cikarang Bandar Sepeda. Alut-alutan baca balat negara Tawangga. Belum kita ceritakan sampai di Tegal Karangtumaritis. Kita ceritakan di Tegal Karangtumaritis Ki Lurah Semar Badranaya Cepot Dawala Nalagari. Semar sudah mendapatkan firasat bakal ada gangguan di Tegal Karangtumaritis. Yang anak bapak mana Cepot Dawala Nalagari? Ada uang. Reng dipanggil Reng. Ada apa sih lagi aki-aki, orang lagi tidur juga. Panggil orang tua jangan begitu Reng. Pot, aya naon Dawala? Disaur sia ujung bapak. Mangga atuh. Jadi jangan perlambang manusia. Udah dibilangin anak-anak bapak mah. Udah, uang. Tegal Guru Pak Icang Cikarang Bandar Sepeda. Ada. Bandar Sepeda hiburan. Lapor Karangtumaritis geningan mah. Pak Icang Cikarang Bandar Sepeda Saya Cepot bapak aya naon? Duduk dulu Pot, duduk. Pada makan anak matu Lurah Semara Badaraya Asik. Pak, ada apa Pak? Duduk dulu, Gareng. Jadi emang bapak ngejual kontrakan? Anak mengan ngejual, ngejual. Duduk. Saya pengen punya nemek, Pak. Apaan? Itunya motor gede, iya haha, nemek. Ya komek. Udah. Nyebutnya aja kagak bisa. Cepat kudelana gareng panakawan nusatia. Anu geus setirake putri ti sekarang lambe. Pak, ada apa sih Pak? Kayaknya bingung. Hidup mah biasa-biasa aja, pan kita teh miskin bukannya baru. Miskin udah puluhan tahun. Biasanya bapak yang paling sabar. Duduk dulu, Del. Duduk. Emang belum dibayar itu Pak? Yang bapak ngejual kalenan. Panakawan satia geuningan mah ngabdika putra Pandawa. Sabar aja Neng, sabar. Ulah jongdol teuing urang kudu eling Salajengna di dunya urang umpara bang maratan mangan kapayun. Oh, kata gara kepayun Bang Marta. Ulah jongdol teuing pamarata anu mata pamarata abdi loga pamarata deui lamina saminggu aturan pamarata pamarata mana pamarata abdi kasepian. Amarta ada. Karancangan pamarata mana Hiburan Bang Marta. Pulang-pulang pamarata dayan bager Banyak hiburan, banyak rezeki. Diri saya dongeng diserang ku ayah bager pamarata deui aturan kapayun deui pamarata mana hati ratu tutup ulah pamarata diserang ibu ayah mana pamarata deui jadi pintu pamarata Amarta. pamarata Kasih diserang ibu jalan. ayah bager aturan kapayun heula pamarata deui sawer sawer kuat pamarata ibu ayah terbager pulang jauh-jauh deui pamarata kapayun heula. Oh, kata Bang Marta. Hati longok pamarata deui ibu ayah termana aturan kapayun heula aturan hati yang Dua, tiga, empat. ayah nu jangan pamarata diserang bayar deui Anu bager. Gula kulingan sola. Saya. Aduh. Hati ratu anu mana Dewi sayang Domo sapa Pak Ketua RW 004 Pak Marawawi anu mau Ketua RW 004 deui lain-lain Dewonawi aturan apa Nawawi Ketua RW 004 anu mana Pak Nawawi Ketua RW 004 aturan aturan mah sawer sawer aturan Pak Nawawi Ketua RW 004 deui Banget pasirna dosa Pamir dia Prianta anu Ketua Panitia Hiburan Pak Amiruddin Prianta Ketua Panitia Hiburan di aturan Pak Amiruddin Prianta Bodo Ketua Panitia Hiburan Pak Amiruddin Prianta Bodo Ketua Panitia Hiburan lain-lain bagja diri aturan Pak Amiruddin Prianta Ketua Panitia Hiburan Oyong diserang Pak Pekayon aturan Hiburan. Pak Yayan Pekayon kapayon sakali deui kapayon deui Pak Yayan Pekayon anu bagus Caringin serang deuleu Apa Yayan Pekayon serang daun Apa ayam, apa ayam. Sakandang sauyuna Payaya anu bager payaya Pekayon Pekayon deui Paya Pekayon mana aturan Payaya Pekayon Kapayon payon deui Payaya Pekayon mana Berapa tidak dosa Sakandang Payaya Pekayon sauyun Kababang supaya kau anu mana Ketua RT 001 RW 004 deui Kababang supaya deui aturan kapayon deui eta-eta urang hiburan anu mana kapayonan diserang Pak Amiruddin Prianta Bodong Ketua Panitia deui Ali ketua panitia. aturan mah aturan kapayon payon deui Gagagana sadaya daya Gagagkeun gagagkeun sadaya daya Semar-semar kunjung dananu Semar kuncung ya gegelar ning alam Wayang aku miraga sukma ya miraga sukma Malagum miraga sukma. Dan terus terang anak, Bapak kelihatan sedih, Bapak kelihatan ada yang dipikirin teh, bukan mikirin soal kesusahan. Bener tadi kata si Dawala, yang namanya susah mah bukan tibang baru, emang dari dulu. Yang namanya hidup di alam dunia mah semuanya juga nggak ada yang pengen miskin, nggak ada yang pengen belangsak, semuanya juga pengen ngerasain senang, semua pengen ngerasain kaya. Tapi ada rahasia dari Gusti yang Maha Kuasa yang masing-masing juga udah ada tandanya. Maksud Bapak, jodoh, umur, milik, rejeki yang gak bisa kita pungkir. Milik 1000 kali kita pengen kaya, kalau emang miliknya kecil mah bangga. Boro-boro sifatnya belum punya, kalipun kita emang udah punya, kalau emang miliknya kecil mah ada aja jalan yang mentak jadi habis. Karena milik mah bangga. Kalau kata si pulung tiap mah tukang gendang, kalau emang milik segayung pucung mah tong boro sifatnya nyendok air di ember, nyendok air di laut ke segayung pucung. Bilang laut luas. Anda masih pucung-pucung. Tuh. Umur begitu juga, 1000 kali umur kita pengen panjang, umur kita pengen tua banget lebih dari 100, kalau katanya Maha Kuasa disuruhnya pendek mah pendek. Pan ada kecerita karang masih bisa tawa, karang masih bisa bercanda, tahu-tahu besok kabarnya udah nggak ada. Umur mah nggak mandang tua, nggak mandang muda. Orok aja baru lahir, kalau emang kudu mati mah mati. Jodoh begitu juga, 1000 kali kita pengen bener dari muda sampai tua, cuma maut yang memisahkan. Kalau emang jodohnya pendek mah. Usaha mati-matian kita ngebelain bini supaya bini jadi senang. Kalau emang jodohnya pendek mah ada aja jalannya, segala bininya lah belagu. Kadang-kadang bininya benar, lakinya nyendaglok. Ada. Bini apa kuat dagang lontong mau, kuli nyuci mau, apa dagang tutut mau, lakinya kawin lagi. Ada orang ketiga yang disebut plaktor Pak. Bukan plaktor Pak, kolektor. Lah bukan kolektor, ada juga kondensor. Ada juga provokator. Ya karena memang itu mati bang jalan, tapi yang menentukan yang Maha Kuasa. Hidup di alam dunia kita boleh berusaha sekuat tenaga, tapi yang menentukan yang Maha Kuasa. Syariatnya dari diri kita, hakikatnya dari yang Maha Kuasa. Ya Pak, jangan dipentokin, bukan apa-apa. Asal dipentokin giliranku kue. Ya sini udah mau pada mangap kue nih. Iya. Bercanda. Udah. Hah? Udah sebab kebahagiaan kalau menurut orang tua bukan diukur pakai harta, bukan diukur pakai pangkat yang tinggi, bukan diukur pakai banda. Hidup bisa bahagia kalau kita bersyukur dengan apa yang kita punya pada Yang Maha Kuasa. Tuh. Ya kadang-kadang manusia memakan tong boro sifatnya tibang sama teri aja sama ayam juga segala ngangluh bosen lah. Ntar ujung-ujungan berbalik ke teri lagi yang disuka. Ya kalau ingat tetangga saya Pak, bener kata Bapak, jodoh mau bangga. Iya, ya. Punya anak perempuan ada 4. Iya tetangga kita no di sono. Punya anak perempuan 4, hidup susah, belangsak. Pikiran dia, ntar kalau anakku ada jodohnya mah kali lebih ringan. Mana rumahnya kecil. Itu tema. Begitu aja anaknya ada yang suka, anaknya ada yang demen. Emang miliknya kecil, kawin namanya ngontrak. Begitu habis nikah, tadiannya itu bocah ngontrak, jadi nyampur sama mertuanya. Lah pindah kemana orang ngontrak? Tapi ini daripada ngontrak, mendingan di rumah. Karena apa? Karena milik memang bangga. Mau diapain, bagaimana? Satu-satunya jalan benar tadi kata Bapak, kita kudu bersyukur. Kita juga rasa terima kasih sama Bapak Ketua Panitia, sama Bapak Ketua RW 04, Ketua RT 01 Iman. Dengan jerih payahnya acara ini terjadi. Acara ini teh udah hampir mau 5 tahun baru sekarang ada lagi. Pertama emang lagi nggak diadain, kedua kesono ini ada COVID, busut. Kalau ingat COVID mengeri banget kita hidup. Rasanya benar-benar dipilihin kita. Apalagi rumah kita mendekat TPU ono COVID. Asal baru 10 menit udah tuit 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 tuit. Orang ngubur, apa kuat ambulan teh di demo. Jangan pakai suara. Alhamdulillah kita masih bisa hidup. Ya Allah, semenjak COVID kita bisa. Alhamdulillah masih dikasih kesempatan sampai nyampe sekarang ini. Dan mudah-mudahan buat para panitia, buat ketua RW, ketua RT, masyarakat di sini juga yang berpartisipasi sehingga terlaksananya acara ini dikasih kesehatan ya Mas, dikasih kemudahan milik rezeki, dipanjangin umurnya ya Mas, dijauhkan dari mara bahaya. Tuh ngadain acara begini teh bukan kita percaya sama perapatan, bukan. Percayanya tetap pada Yang Maha Kuasa. Tadi bener kata ketua panitia, ini teh hitung-hitung ngenalin budaya. Hampir mau 5 tahun nih wayang kita belum pernah main di sini. Sekarang baru nyonclok lagi, mudah-mudahan besok bisa nyonclok lagi. Di sini dulu banyak sanggar. Ya. Yang kedua, bapak teh manggil anak sehubungan tadi malam bapak teh keimpian. Ada suara tanpa ada rupa, nggak salah kentut pak. Si anak. Apaan? Letak ada suara nggak ada rupa, mah kalau bukan kentut apa coba? Bukan itu anak. Sedikit banyak di Tegal Karangtumaritis teh bakal ada kejadian, bakal ada musibah. Ya. Ya kejadian apa tuh, Pak, di Tegal Karang Tumarintis? Taruh maling juga maling mau nyolong apaan? Kalau kayak yang lain nyolong motor, nyolong apa mah, coba ke Tegal Karang Tumarintis ada radio bapak, radio dua ban itu udah mati. Apaan urang teh boga sepeda kiping tilu. Ketimbang sepeda kiping tiga, itu juga sepeda kiping tiga udah patah. Orang kita bertigain. Lir, sedang mengadakan musyawarah sampainya utusan dari negara awang kantungan. Mar Semar, mana yang namanya Ki Lurah Semar Badranaya? Busuk Pak, ada tamu Pak. Anak biarin, suruh masuk, ayo masuk kamu, jangan timbang pada ribut di luar. Pikir lu anak, pikir. Jangan-jangan mau jahat ini Pak. Ih, punya pikiran mah jangan yang jahat, pikiran bener. Banyak bener pasukannya Pak. Kumaha ieu Bapak, mundur lu anak, mundur. Hei, jangan masuk semua, tunggu di luar. Jaga jangan sampai dia lolos ini dari Tegal Karang Tumaritis. Mana yang namanya Semar ada juragan. Masuk, masuk, masuk. Mana yang namanya Semar ini? Juragan duduk. Mana yang namanya Nyeman anjing? Ada. Datang niratang ngademan. Datang niratang ngademan. Sewu makulingan. Eta nire Kayaknya ini teh bukan buta denawa sembarangan Pak. Kayaknya buta denawa kerajaan. Mundur lu, mundur, mundur, mundur. Asal muasal dari mana? Maksud dan tujuan apa datangnya juragan ini ke Tegal Karang Tumaritis? Jadi sebenarnya aku asal dari negara Tawang Gantungan. Mana yang namanya Semar Badranaya nih? Nih. Orang mau minta obat kali Pak. Iya, anaknya celeng kali, biasanya selalu sembur sama bapak juga. Kemarin tetangga kita lagi celeng-celeng, begitu minta air sama bapak disembur langsung mati. Jadi maksud dan tujuan aku jauh dari negara Tawang Gantungan sampainya di hadapan Ki Lurah Semar Badranaya. Kira-kira Semar punya nyawa mau dijual apa enggak? Kalau emang kira-kira nyawa Semar mau dijual, berapa duit? Yang penting asal ada harganya. Di lebah ini Semar bakal kaya mendadak. Yang penting masa nurut aja, nurut. Ah, umpama 1 juta, 2 juta, 100, 200 juta, 1 M masih dibayar, moal kredit ini mah, moal kredit, nggak pakai COD, cash ini mah, cash. Yang jelas ngilu nyemal nulut atau nyungul. Umpama ngilu nyemal mana naya nggak nulut, mau dimaknya, mau nggak mau nyemalnya mau dimunun. Apaan nyemal mau dimunun? Buset. Emang orang mulutnya kalingan sama hidung. Apaan mau dimunun? Kata kita mau dibunuh kali. Menyol, mendul, mendul. Ini kan ngerti. Ya, taruh, taruh. Mundur dulu, ya, mundur dulu, mundur, mundur. Jadi begini, juragan. Sesusah-susahnya Ki Lurah Semar badan ayah juga atuh kalau ama mati. Kali yang lain mau ditawar-tawar, masanya awak lagi mau ditawar. Ini mode penghinaan Bapak. Iya, kalau saya mah Pak, ada yang berani nawar nyawa saya, hari itu juga lehernya saya kerja putus. Ya udah Bapak mundur, ini mau urusan anak. Mundur deh Pak, mundur, mundur. Aduh ayah anaknya. Jangan lagi sifatnya anak Bapak juga ngerasa kahina. Ini pada buta denawa. Semuanya Bapak serahin sama anak. Tapi anak kudu hati-hati. Anak Bapak cepot dawala ngalagere. Takdir teh beunang dipungkir kadar teh beunang disinglah. Lu apa gua jeung ngadepin rek? Da Kang Udel aja yang ngomong, saya mau bukan apa-apa kalau ngomong sama orang gedean grogi. Lebih bisa grogi. Kemarin juga kita dipanggil sama ketua RW 04 ngobrol, saking grogi-groginya apem 2 piring habis. Bukan grogi, itu melapar goblok. Benar. Bagaimana Dawala? Sekarang mau begini aja, lu pada balik aja dah. Lu nggak balik ini dari Tegal Karangtumaritis sekarang juga gua patah-patahin kaki lu. Apaan? Hah? Apaan? Buset, dia lagi aja yang ngomong. Lu kagak mundur ini dari Tegal Karangtumaritis, gua patah-patahin kaki lu. Udah yang lain mah mundur, mundur, mundur. Nantinya yang ngademin anak-anaknya mati tangkap anu-anu mati mati. Dengan hati-hati, unun, munun, munun, munun. Emang ngademin unel ngaling nyemot mengecil ngamak ngamak ngamak. Bagaimana yi? Munun, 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 munun. Tapi kita bawa pasukan tenang ini mengamak. Jangan lagi ngalah nyeliknya minta ning umul inum-inum. Hati-hati, jangan sama liatin, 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 liatin. Jangan jatuh lawan jatuh, jatuh lawan tinggal mualit tinggal mundur nili nyamen mana nili aku. Ya surang lawan ini. Ya udah, kapan lagi kita berbakti sama orang tua kalau bukan di lebah ini? Kalau lihat iya siap mati kita siap di lebah ini. Ayo. Juga dilele-lele. Christian dilawan. Dilawan. Kita mah kalau perang oga pelan-pelan, pengennya perang buru-buru. Boro-boro perang sama musuh, sama yang di rumah juga pengennya buru-buru. Ya kelamaan kan, aduh, nguras tenaga. Aduh, udah nggak ada kekuatan mau mundur, mau kaya nggak? Siapa juga pengen kaya. Ini bener tadi kata bapak, kata milik kita bakal datang. Benar mau kaya? Mau. Kita punya simpenan. Harta karun kayaknya nih. Emas kuning lah ya mas. Nanti sama tuh. Emas batangan tahu kuning. Duit apa perak sih? Kata kuning. Disimpannya di lemari apa di brankas? Tahu di bawah pohon bambu. Asal pagi kita simpen, asal pagi kita simpen. Emas itu mah berarti. Emas apa? Bau. Tadinya mah nggak bau. Sekarang, au. Wah, sialan. Kalah segala ngeledek kayak kemudian yang lain masih ada. Melawan buta dan lawan. Kacang cilik, kacang cilik, kacang panjang dikit cilik. Perang kalau kira-kira takut atau jangan maju. Perang si jerai, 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 mundur. Lah siapa yang takut sama lu goblok? Darah tinggi kecil-kecil juga. Itu perang jadi mukul kagak, ntar mau maju, ntar giliran ke mas renteng mundur. Begini deh, daripada kita main silat-silatan mah nggak ada artinya. Taruh silat kita rapat, kalau kagak kuat mah mati-mati juga. Maksud lu kita main gantian pukul, mau cara minggu, mau cara bulan, mau cara tahun tuh pukul gitu. Buset. Pakai segala minta main gantian pukul. Dari depan kali takut, di situ, ini dari belakang tuh. Gue mah nggak biasa dari belakang. Maksudnya dari depan. Belum tahu aja di situ perang dari belakang. Kalau tukang gambang pengennya dari belakang. Dikasih depan emang nggak mau. Orang bini rada miring. Si tukang gambang. Udah dadah perang apaan itu? Si kurung bari senggang. Masa perang bari senggang? Udah pukul jangan dengerin tetangga. Itu tahan, ayo. Dipukul sampai terkentut-kentut. Orang lagi meleng dipukul. Jangan curang atuh goblok. Apa tadi lu yang nyuruh mukul? Lagi gua suruh pukul, gua lagi diem lagi meleng berarti. Enak perang begini nih, gak nyiksa tukang trompet. Tukang trompet sampai melembung-melembung, mana karang melangkah tukang trompet. Satu-satunya itu teh tukang trompet dari Pasar Minggu, dari Lenteng Agung. Nah, makanya dia mah bagiannya kalau nggak 80.000 acan-acan mah moal mau. Nggak datang dia. Sebab jauh. Ayo pukul. Jangan banyak-banyak ngomong. Tahan. Ayo. Kan emang udah kagak kuat. Sakit banget ini mah. Semua bagian udah keleh ya keleh. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Cakep. Kalau ada umur kita panjang boleh kita menumpang mandi. Mandi mulu. Jadi kokok beluk kali. Mandi mulu. Ayo Reng, Bot, kita serang. Jangan sampai dia bapak kita keganggu ini sama buta tenang. Bagaimana ini? Keleh kon. Apaan? Keleh. Padahal masih udah berusaha sekuat tenaga diri saya. Keleh ini. Mundur atau mundur. Bagian saya mau langsung balik ya. Nggak nungguin yang lain. Bareng, balik bareng. Sekarang lagi banyak gangster. Hati-hati kita keluar teh kudu bareng-bareng, kudu rempuk. Kita mah kadang-kadang heran sama anak muda zaman sekarang ya. Kurang nggak salah nggak apa, tahu-tahu diserang, padahal mah itu teh ngerusak masa depan dia. Apalagi kalau apa ketangkep sama aparat mah berarti dia nanti bikin surat kelakuan baik susah. Nggak punya surat kelakuan baik berarti nyari kerja bangga. Apalagi ntar udah punya anak, kalau bisa mah jangan, awas anak kita hati-hati kalau keluar malam. Jangan kita sembarangin, zaman sekarang mah anak muda rada luas. Saya balik ini ya, Terserah apa tadi suruh mundur. Itu gini kan ngomong baik. Ini membilangin. Ini mah curiga, apalagi yang bawa motor. Kalau motornya kenceng, kalau kayak Saman itu legenda. Yang kalau digas itu motor bukannya mau, malah nahan. Yang kenceng kalau sepakbor doang teh. Mensebak bornya pada patah. Ih, kayak gitu ge punya pacarnya orang Kerawang. Orang-orang mah ke Kerawang nggak berani naik motor legenda, pajaknya mati 19 tahun. Ini mah orang nemuin demen aja berani baik, mana udah ngebul. Kira udah benar bengek. Padahal mah demenannya bengek. Kata dia, abah gena bengek ke orangnya, perabotannya mah nggak bengek. Perabotan apa? Ada aja banyak bocah kecil. Bukan perabotan jaipongan, bukan. Perabotan cilok. Sama. Ayo, Uder, Garing, Cepot, jangan satu lawan satu, tiga sekaligus lawan diri, aku pengen tahu. Sebelum ke bawah Semar ini dari Tegal Karangtumaritis. Aku nggak bakal mundur, Uder, Garing, Cepot. Bilih aya kalepatan rek tuluy sok sieun salah tepogo hate telodan tepogo hate telodan sanes abdi kotopik logam caya kutanya. Mun mandi kade sabun kotopik logam caya dapurku hati teludan. Sanes hatiku tanya tepuguh kagungan Program Jaya Derma Rohalim musuh kalbu gedehan Foto Program Jaya Rohalim musuh kalbu Tetep Halang tadaning eli Pakencon kampung Mede anu mana kepayuna Nyanggakeun hiburanana Pakencon kampung Mede anu mana kepayun Pakencon kampung Mede titip salam Pakencon kampung Mede keliliwit angin boting mun isuk anjeun rek balik Pakencon kampung Mede masih kasih jalan Pakencon kampung Mede kurang wani peset loba Kolata kacang. Makasih. Pakencon kampung Mede anu mana ada serangan abang Aceh Cikarang sabab beja apa Andri kampung Mede kepoyonan apa Andri kampung Mede dede angin apa Andri kampung Mede anu mana sebisa pada Andi nerangkeun nama apa Andi kampung Mede sebab beja Bang Andi kampung Mede iya penutan kuring Bang Andi kampung Mede emang bejakeun Bang Andi diserangan Bang Acil mah deui Jung kerang bejakeun Bang Acil Cikarang deui rumah ayo mak kuring Bang Andi kampung Mede apa bang Bentana kadede Bang Andi kampung Mede deui desa punku aturan kapal acil keserangan berarti dari hati melah iya kan berarti lila ninggal di hareupeun sebisa nerangkeunana Bang Andi diserang Bang Andi mah deui anu mana lupa noda ieu sih. Sareng Abah Haji Madin. Bang Andi ada, Bang Andi. Kuring Faridaraki Bang Marata. Hatura kapayun heula. Bang Marta sareng Bu aya deui. Ti abisan para kelanjang nyanggapkeun hiburanana. Katong Selendra Salim Sumawa, Selendra Salin Pawarsa, ya Salin Pawarsa. Salin Pawarsa. Bagusnya jangan tibang anak-anaknya ku tanggung mana Semar suruh maju. Ya kalau memang Semar rasa nggak senang, nyawanya mau diambil, badannya mau diambil, Semar yang suruh maju, jangan tibang anak-anaknya ku tanggung. Sombong si Buta Denawa. Hidup di alam dunia mah Buta Denawa, kita jangan sombong. Kita gagah, ada lagi yang lebih gagah. Kita kuat, ada lagi yang lebih kuat. Dibandingin yang maha kuasa mah kita mah nggak ada apa-apanya. Nah sekarang bapak saya disuruh maju, anaknya jangan maju. Terus buat apaan punya anak kagak ada belanya ke orang tua? Namanya orang tua punya anak, anak dari kecil dikejar gede, udah gede supaya dari sononya mah supaya bisa belain orang tua, nyenangin orang tua. Anaknya pakai kagak boleh disuruh maju. Bukan apa-apa, akhirnya diri sampean juga ngikut jadi mati. Dawala mati mau berantem ya mati, nggak berantem ya mati. Mati mentakdir yang dari yang maha kuasa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang hidup pasti bakal mati tuh. Oh jadi maksud diri sampean mau ngelawan diri aku lah, datang kemarin nggak ngelawan buat apaan? Ketimbang capek-capek diongkosin, mana dikasih makan, mana dikasih rokok, mana ngopi nggak berhenti-berhenti, masa nyampe sini kagak ada gaweannya ya. Mending dia balik ketahuan di tukang trompet. Sono noh ngikut dalang once, kayak tukang trompet dalang once itu. Iya. Ini merombongan apa aja. Kalau gitu diri sampean mau ditangkap, coba-coba. Memang di situ rasa berani. Jalan sih udah saya. Sayang nih sayang. lagi mau melawan diri aku, ku tanggung-tanggung. Ayo coba belakang. Datang kayak badut. Perang si boro-boro depan sampai pantat diseruduk juga. Macem-macem bener anak Semerayo. Apa tadi bilang jangan tibang 1 lawan 1, 3 lawan diri aku sekaligus. Bagaimana Kang Del? Lah bagaimana keleh? Kang Cepot? Tersanggup keleh. Atau ngaku kelehnya juga malu. Lah keleh mau malu-malu amat emang udah kagak kuat. Tapi Kang Del Cepot teh keturunan Semar. Yang namanya Semar gudangnya ilmu, enggak sifatnya pabriknya ilmu, cukup pendapat, cukup pengebisa. Masa anaknya tiba berantem lawan setan guru keleh, mati aja tuh. Orang-orang dari mana-mana nanya ke Semar, belajar ke Semar. Ini mau orang tiba sama orang tua, tiba ngecilin aja si goblok, si tolol, tiba malu-maluin keturunan. Lah, jangan kelewatan lah Reng. Lah, jangan lagi sifatnya gua, lu juga belum tentu. Liatin, makanya liatin, belajar ilmu, belajar, cari ilmu, walau sampai ke negeri Cina. Ini mau belajar ilmu sama bapak kagak mau, sama orang tua teroman yang ngecilin, mentang-mentang rasa pinter, makanya goblok terus goblok. Gila. Ilmu yang bermanfaat yang bakal nolong diri kita bukan hanya di alam dunia, di akhirat ilmu yang nolong kita goblok, tolol. Lah si garing si pedas ini omongannya, habis malu-maluin orang tua. Siapa yang kagak malu coba? Anak Semar mani dua-duanya nggak kuat ngelawan tiba ngelawan setan ya. Nih garing, putra Semar Badranaya, ilmu penemu aji pengerti jampe pemakai udah ada di sini semua. Si garing memang kalau ngomong kayak tukang trompet, ngagul be ngagul. Iya. Lah iya, giliran ngedalang segala pecah oncom disebutin. Namanya gue lakon dia mah Semar kesurupan. Ayo coba festival nasional lawan kita tes nasional, judulnya apa? Dorna Kesurupan. Kata kita mah jangan Dorna Kesurupan, Dorna Cepirit. Lebih bagus. Udah mundur. Lihat ini. Jangan lagi sifatnya kalah, seri saya minta dikubur hidup-hidup. Busuk. Saksikan sanak saudara besar kecil sama sekalian. Ikan kakap ikan mua kancil kesasar di pinggir kali. Hey. Gila itu gila. Lah tuh pakai segala seri minta dikubur hidup-hidup. Malu atau mau bawa topik. Logam Jaya sama Bang Andi Sama ketua panitia Bapak RW 04. Lah bukannya tiba ngagul, saya buktiin hari ini juga. Saya bersumpah demi Allah, demi Rasulullah. Takbir, Allahu Akbar. Lah, bukan timbang janji, akan saya buktikan demi kiat. Ya udah maju dah. Ngomong-ngomong hari apa ini? Hari masih masuk hari Kamis. Dikit lagi hari Jumat. Waduh. Cilaka. Lah cilaka, bagaimana lu berantem di belon? Segala sesuatunya kudu pakai perhitungan. Makanya orang zaman dulu mah sebelum nikah dihitung-hitung dulu. Ninggang di Lara, ninggang di Pati, ninggang di Naga, naga dari mana? Jangan sampai kita kecaplok naga. Diriin rumah orang zaman dulu mah biar rumahnya jelek juga pakai perhitungan, kesembarangan main diriin aja. Makanya orang zaman dulu mau berkah yang dicari, bukan kaya yang dicari. Kalau kita berkah yang kita cari, kaya ngikutin. Tapi kalau kita nyari kaya, berkah belum tentu ngikut. Benar ya. Sekarang secara logika orang zaman sekarang kalau kita pikir-pikir, nyawa kuat ribuan hektar diserang sama kiong. Ribuan hektar sawah diserang kiong, berapa kencengnya kiong? Wah, habis. Kuat habis diserang kiong. Karena apa? Orang sekarang mah nggak pakai pantang pamali, nggak pakai hitung-hitungan. Tibang taunya Ari mah semuanya Ari bagus, belum tentu. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan dunia beserta alam seisi-isinya, segala-galanya ada tempat istimewa, ada hari istimewa, ada waktu istimewa. Bener juga sih garing hitungan. Kalau lagi hidup hidup sih garing. Lah apa tadi kita habis makan sayur lodeh? Iya, cuma nasinya kagak. Biarin kita mah sayur aja kita gadoin. Itu ge berkah. Jadi maksud lo kata bapak kalau hari Kamis apalagi udah menginjek Jumat, jangan lagi sifatnya musuhnya gede, anak kecil jangan dilawan. Sebab itu hari apesnya diri kita. Terus jadi ini lu bagaimana sekarang? Kalau bukan hari ini saya berantem. Tapi karena hari Kamis sudah masuk hari Jumat, maaf aja saudara, saya nggak berantem. Bagaimana besok kalau ada yang nanggapnya hari Sabtu, saya baru berantem. Sialan. Iya, ada aja akalnya. Udah kagak berantem, gua diomelin. Mana kaos gitu, boga dulur teh. Bukan kaos gitu, kaos kutang. Maneh sewot ke akang, apa akang berantem dawala. Iya tuh lu mani kaos-kaos. Gila, bebeja ke bapak tuh bapak kumaha ya bapak. Ayo, anak Semar maju, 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 maju. Dawala nala garing cepot rasa nggak sanggup langsung menemui Ki Lurah Semar Badanaya. Bapak, ada apa der? Wah, tewas bapak. Nggak sanggup bapak. Nggak sanggup abdi oke bapak. Tewas Bapak. Siap-siap kaburko. Penasaran. Tersanggup Bapak, tersanggup. Duduk, duduk. Pamania. Maribaya. Suwe. Maafin saya Pak, duduk, duduk. Keadilan Mardika. Wajib dijunjung. Keadilan Mardika. Bang Kendol Bade wajib dijunjung. Abdi kenapa? Bang Kendol Bade moal bobogohan Abdi mah bosen. Bang Kendol Bade putus deui putus deui. Bang Kendol Mede bisa disambung deui. Cinta Kendol Mede hese piubanan. Soal cinta Kendol Mede tong dipake kaulinan. Pakai jal mede. Bisa ngabang bekas mati. Hese mulik papisahan Kendol Mede. Tapi ngomong Anu mana Bang? Malah berat jadi tunangan. Aur Aduh pemarman payah romanan nganukur jalan. Bayaya Cikarang. Payah deui nempong batur kabintang panganti anu bager ngomong suka jadong bangani deui. Ai kebangan. Moware mangga ngareta panganti anu mana asa anu kerjanya nya atuh bade iraha. Anak-anak, saya udah berusaha sekuat tenaga. Udah, jangan ngomong lu mereka. Semakin lu ngomong, gua semakin gondok rasanya. Itu emang ada apa namanya, orang sama saudara mah jangan pada ribut. Tong boro sifatnya ke saudara, ke tetangga juga biar pada akur kudunya mah. Lah, bukan apa-apa, saya ditipu, Pak. Saya udah dikatain, saya udah dimaki-maki, berantem kagak. Lah, habis kalau emang hari apes apes kentut. Udah, jangan ngomong. Terpagi pagi ke gua ajakin nyarap lu. Lah, emang dapat lah, tahu lah. Saya udah berusaha sekuat tenaga, tapi gak ada kekuatan, Bapak. Jadi bagaimana ini? Bagaimana ini, Pak? Orang mah begini, anak, bukan berarti Bapak nggak kuat lawan ini Buta Denawa. Kuat mah kuat. Bagusnya mah kita jangan lawan ini di Tegal Karang Tumaritis. Maksud Bapak? Kita lari dulu ke hutan, tar di hutan baru kita kenal Buta Denawa. Buta Denawa nggak kenal sama kita. Nah, jadi kita jejadian murun. Gareng jadi satria, Cepot jadi satria, Udel jadi satria. Nah, rame ini mau bahannya nih. Kewenehan bener. Bapak jadi satria, masing-masing kita jadi satria, beres deh. Udah, ini mau wayang mau berhenti jam 4 ini meneh, biar dekat masjid juga. Ayo, anak, udah jangan banyak ngomong, ayo kita lari, jangan sampai ketangkap diri kita. Lari. Tunggu dulu, tunggu, tunggu, tunggu. Bagaimana, Kakang? Semar, Udel, Garing, Cepot masuk ke dalam hutan. Dia mah di hutan udah biasa. Biasa main di hutan, bisa kita nggak bisa nangkep Semar, Udel, Garing, Cepot. Maksud Kakak? Ini mau dibakar aja, Pak Kakak. Kita ngawasin dari udara. Ntar begitu dia keluar rasa kepanasan, keluar dari dalam hutan, baru kita tangkap. Ya beres ya tukang, mundur, mundur, ayo, mundur, mundur, mundur. Di angkasa aja kita awasin. Patih Lorda Sakti meramalkan dia punya ilmu ajian berajagan. Jinanda kuma pradapya kumata kaji. Cinanda kuma pradapya kumata kaji. Ajian brajageni. Ajian brajageni. Kaca mau dikepung pakai api pada diri aku, mau dibakar dari utara, dari barat, dari timur, masa kudu mau lari kemana keadaan yang semar badannya. Cerita hutan dibakar. Maksudnya supaya Semar Udal Garing cepot nggak bisa lari dari hutan, dari utara, dari barat, dari timur, juga ke selatan. Api menyala mengepung hutan prikadi ngapring gacala. Duduk waktu Inilah hutan yang dikepung pada api. Menurut cerita hutan yang kebakar cuma Dawala yang kelihatan lari, Semar Gareng cepot nggak kelihatan. Hanya gundukan abu sisa hutan yang kebakar. Di tengah alas brigadi ngapringgacala. Waktu tetap Waduh. Udel kelihatan lari iman, cuman cepot Gareng Semar nggak kelihatan. Ini ada tumpukan abu, jangan-jangan ini abunya Semar ke bawah. Tapi abunya juga namanya tumbal mah sama ya man. Mau dituang di air nanti masing-masing masyarakat aku minum air rendaman ini abu Ki Lurah Semar Badrana ya. Mau ditempatin pada diri aku. Udah kemuatan semua. Kanjeng Gusti, nih Semar udah jadi abu, langsung kita temuin Kanjeng Gusti kita. Semar udah ke bawah ini pada diri kita jadi abu. Dawala lari selari-lari, akhirnya sampai di kaki gunung Himalaya. Kebetulan di kaki gunung Himalaya ada gua. Jadi Dawala ngalor nggak bisa, ngidul nggak bisa, ngulon ngetan nggak bisa, sebab kejaga pada gunung Himalaya. Rasa bingungnya Dawala sampai di kaki gunung Himalaya. Man, tadi macan, ada macan yang ngikut-ngikutin. Cuman ini gunung kesono tinggi, kesono mana udah tinggi miring. Mati ini perubahannya, Mak. Bapak Megareng cepot kemana meureun? Udah kagak kelihatan apa masih hidup. Ada lubang mah. Ada lubang. Kalau kata orang tua dulu mah ini teh goa murun di mana? Orang tua dulu mah gowok. Apa man? Gowok. Gowok. Iya. Jero dalamnya. Ya bagian gowok ya gowok di mana? Cuman ini teh goa dari dalamnya kayak ada bola. Ada yang buang neon kali. Ada kayak ada cahaya lagi kelip kelip. Kayak ada lampu ya, sinar lampu. Jangan-jangan mata macan lagi. Begitu gua longok, oh, Muka gua dicaplok. Macan mah gak ada yang nelor, goblok. Elok macan nelor, yang nelor mah kebo, bukan macan. Ah, gua pasrah sama Yang Maha Kuasa aja mah. Siapa tahu ini teh bukan mata macan tapi emas tempat penyimpanan. Zaman dulu mah banyak perompak, banyak perampok man. Jadi kaya murung gua kalau ini emang ini emas. Mana air enggak ada. Gua masuk mana? Cuman ini lubangnya mah kecil man. Cuman lising. Artinya lu lising. Masuk. Bahasa Inggrisnya meledih. Masuk. Dalamnya melega ongko, anget ongko gini kan. Lah iya, ini dalamnya benar bebas banget gua apa diri ge. Kalau digodrot-godrot, Kalau di dalam keluar ya. Anget bener ini mah. Sampai tiba tidur kayak sama. Set. Ini buntelan apaan man? Jangan-jangan buntelan bolong sama dalangan man. Sebab dia mah biasa bergaul sama buntelan. Iya. Kayak tukang baju 1000 salah. Iya. Ini mah ada temennya dia. Wah, pakaian man. Cuman ini pakaian atasnya berlian. Mute-mutenya kayaknya emas bener man ini. Panting kerilip sih. Kayaknya bukan pakaian orang sembarangan, nggak mungkin pakaian si Acep mah. Bah, pakaian Acep mah rata-rata dekil. Ini mah Bang, Acep, kenal Acep. Dulu pakai ngontamin dulu. Iya, tadi ini mah orang Pekayon Acep teh. Cuman sekarang ada di Bojong Menteng sebab yang di Pekayon habis. Sekarang ikutin bininya di Bojong Menteng. Kemajuan Karena dia kuasa gini teh. Orang lagunya banyak kayak gitu kayak. Tenang Cep, gue lagi angkulin Cep. Cep. Lemes men Cep. Di sini mah nggak banyak lagu. Oh ini baik. Gue mau pakai mana? Minta pakaian apa ini? Dipakai itu pakaian pada si Dawala. Pakaian apaan ini ya? Ribet banget. Ini jangan-jangan pakaian bejijor zaman dulu nih. Pakai. Ribet sih rumahnya. Ya. Hah? Apa kontak kantil? Man, gue mau jalan ke kampung mana? Bab orang kampung Majer. Biasanya umpama nih, gue RW. Dari mana Pak RW? Gue ngaku RW. Iya. Dari mana Pak RT? Gue ngaku RT. Ya gitu. Iya. Gue mau bagaimana ngikutin? Iya. Dari mana Ton? Gue jadi Gaton. Kalau dari mana lah? Kata gue minta Pajer. Iya, ya, Man, gue jalan mana? Dan apa di sini aja malah makanan kagak ada. Coba air nggak ada. Coba cilaka kita ini. Tapi mana suara lagi begini, biasanya mah ngopi, enggak ini mah. Oh, enggak ada. Lawan murun. Ada si Acepnya aja, emang dia mah orang kalau dikasih kopi bukan diseduh, dibungkus. Emang orang gitu. Dipakai pada hitam. Iya. Cep. Oh. Ngomongnya pakai mic apa, Cep? Supaya tahu. Ya. Ah, mau langsung jalan. Dawala yang belum tahu kalau itu teh pakaian Pramesti Batara Guru. Masuk kampung, keluar kampung, maksudnya supaya ada yang nanya, supaya jelas dia ngakunya. Belum diceritakan bertemu dengan masyarakat, kita ceritakan gegernya kayangan jagat Suralaya. Panci Narada memanggil para dewa. Dewa, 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 dewa. Batara Indra, Batara Kamajaya, Batara Samu, Batara Surya tewas kayangan jagat Suralaya, cilaka. Dewa, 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 kumpul, kumpul, kumpul. Batara Indra, ada apa yang duduk, duduk, duduk. Batara Indra, Batara Surya, Ulah Batara Bayu, duduk, duduk. Ulah Batara Indra yang duduk, duduk, duduk. Ada apa yang panggil Batara Indra, Batara Samu, juga Batara Bayu? Lah, cilaka, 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 cilaka. Pramesti Batara Guru hilang dari istana kayangan jagat Suralaya. Berangkatnya nggak pamit, nggak ketahuan berangkatnya Pramesti Batara Guru. Yang takut terjadi apa-apa pada Pramesti Batara Guru anak. Cari di mana adanya Pramesti Batara Guru, bawa balik ke kayangan jagat Suralaya. Bisa cilaka kalau kejadian Pramesti Batara Guru nggak bisa ketemu. Kacau ini kayangan jagat Suralaya. Anak jadi yang Pramesti Batara ini hilang dari kayangan. Di kapan ya nggak ketahuan hari apa, kapan-kapan berangkatnya, mah tahu-tahu udah nggak ada. Tahu-tahu kosong ini istana. Waduh, cilaka ya. Cari dimanapun adanya, bawa balik Pramesti Batara Guru. Enggak, ayo, Kakang, kita cari di mana adanya Pramesti Batara Guru. Kita bawa balik ke kayangan, mangga, mangga, mangga. Isi, ya. Misi, ya. Harus ketemu Pramesti Batara Guru. Enggak. Rai Pramesti Batara, kemana Rai? Ini kakak nungguin Rai. Mundurnya para dewa tujuannya mencari Pramesti Batara Guru. Belum kita ceritakan bertemu pada Pramesti Batara Guru yang palsu. Kita ceritakan Ki Lurah Semar Badranaya sampainya di sumur Telaga Nyamuk bersama Cepot maupun Nalagareng anak. Udah coba kita di sini dulu, kita istirahat ya. Sambil istirahat, sambil narik napas, rasanya capek gening orang tua lari segini jauhnya. Gandang surat tembangan ya kira seratin suci panjang sekarang pada sepeda tinu suci. Istirahat di sini dulu anak. Sing kurang aja dihiji. Hei, Jang sasama sing saati, jang sasama sing saati. Pemuda zaman merdeka tanggung jawab kebangsaan pamirdian priatnan mana tanggung jawab di kebangsaan. Duduk kanan. Kamu mulai Apa? Asik. Pemandian mari baik Dibungkus. Ampun. Nu aya di kota Bandung, nu aya di kota Bandung. Ampun dah. Keadilan Maradika Pak Bambang Sumoyo Ketua RT 001 anu mana? Asik. Tuh, tuh, tuh. Keadilan Maradika. Mondar mandir Pasirah jalan-jalan Pak Bambang Sutoyo Ketua RT 001 Jaka Bogor Bari janji Pak Amir Dina Priyatna Ketua Panitia Anwar Duaan berisi di depan Panik pada bangun sini tonton Sunjun Bang Adi Bade anu mana Bang Adi Bade Naik mobil Bang Adi Bade anu rusak gagona Bang Adi Bade anu mana nu dimaksud Bang Adi Bade anu bagus ngamotor dina pinggir. Kabeneran Bang Adi Bade deui Ambon teh gosong wonten Bang Adi Bade anu mana jadi jajan Bang Adi Bade deui ngobrolan waduh duaan naik mobil angkot Bang Adi Bade wawe garita tah kitu maksudna nah maneh kitu Bang Adi Bade tulus apa henteu perlu Bang Adi Bade anu disayang-sayang kekeh jadi ogoh Kemudian terkena kaosong Rek diputuskan hate teh berat demikeun para yayah mukayo sepi nu kitu ampun sorangan barang batin bayar pekayon sekedar adanya modal aduh kumaha bayar pekayon sok bingung mikiranana mata kering ngajak jauh mikir tak loba rintangan terus rintangan. Tentang Semar Badanayan Di sumur Jalatunda membawa dua putra Gareng maupun Cepot. Berusaha saling sumawa ya, saling sumawa. Mereka jadi salah. Kalau anak pengen tahu ini yang disebut sumur Jalatunda. Dan mudah-mudahan sampainya kita di sumur Jalatunda pertama atau pikiran bisa lebih tenang. Yang kedua bisa tahu kira-kira tujuan apa bapak teh mau dibawa ke negara Tawang Gantungan. Ya kalau kata si bapak tadi, ngapain bapak kudu lari? Kalau kagak lari murun bapak jadi kena. Tadi yang tawaran pertama, bapak punya nyawa mau ditawar, mau dijual. Kata saya mau jual aja pak. Taruh hidup ya miskin terus. Kali mati memurun anak bapak pada senang. Orang pada megang duit. Coba itu. Anak mah kuat punya pikiran ke situ. Terus sekarang jadi bagaimana ini kita bapak? Coba anak masing-masing mandi. Di dalam ada dua sumur. Mudah-mudahan dijabah pada Yang Maha Kuasa doa kita. Siap bapak, siap. Cepot. Engke heula bapak. Gareng heula. Reng. Gareng mandi nggak nanya-nanya lagi yang dia pikir yang bagus mah air yang bening. Nggak taunya air bening bisa merubah wujud nala gareng bukan cakep, malah wujudnya jadi jelek. Keluar dari sumur Jalatunda bapak. Ada apa anak? Begini kan saya jadi begini bapak. Coba tuh dulu kemari. Giningan saya jadi jagul bapak. Anak mandinya di air yang bening apa yang butek? Lah mandi mau di mana-mana ke air yang bening salah. Kalau mandi biasa emang. Apa ini mah tujuannya mau berserba. Apaan pak? Mau bebersih diri. Jadi maksud bapak mandi di air yang butek supaya apa? Supaya segala kekotoran diri kita, dosa-dosa kita diampuni namanya Yang Maha Kuasa. Terus anak mau mandi baca doa enggak? Lah kagak. Ah. Sekagak-kagaknya doa yang panjang kalau emang tujuan kita mau benar, tujuan kita mau baik, pakai doa bismillah. Perbuatan yang baik mah kudu atas nama Allah. Heeh, mana emang teu boga ilmu pisan atuh ngaji mangkani. Sata acana urang mandi baca bismillah bismitil. Maksudnya? Baiklah betul. Udah jangan dengerin si Cepot udah. Udah mandi. Jadi kalau Kalau air yang botak mah cakep, Pak Pot. Mandi kalian, mandi, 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 mandi. Keluar dari sumur Jalatunda Cepot maupun Nala Garing berubah menjadi Paca Satria, berubah menjadi cakep. Ya abdi geuning kasep ayeuna mah bapak, ayeuna mah urang ge ka awewe sugan melaku teu kaos kamari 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 mah goreng tah aya nu daek tah aya nu bogoh. Ya makanya biar rupa kita jelek, kalau akhlak kita bener mah perempuan juga apa yang jelek ada, yang cakep ada. Adilnya yang maha kuasa, masing-masing juga punya jodoh. Sekarang kita jadi bagaimana ini Bapak? Bukan timbang lupa, kalau bisa mas suara juga kudu berubah. Sebab kalau suaranya nggak berubah, pan biasanya orang yang nggak kelihatan ya kalau suaranya maka kenalan. Ya. Nah, benar itu. Yeah. Kenyap aja. Yeah. Culing bambu. Anak bapak mah masih ngelaku aja mah. Lagi susah kayak gitu juga. Udah maaf. Maksud bapak mangap. Ah. Telan. Waduh. Pagi-pagi makan ludah aki-aki. Coba nyorak. Ya. Diadakan sidawala nggak jadi cilaka diri sampean. Nggak diadakan sidawala, nyawa diri sampean mau coba-coba. Brengsek ini mana nih? Brengsek ini mana? Maafin saya Bapak, saya kebawa emosi, emosi sih emosi. Jangan Bapak pagi-pagi digeblokin. Maafin saya Pak. Ayo Pak. Kakang Semar. Itu mah omongan Arjuna. Tiapan suaranya mah sama. Ya terima kasih Bapak, saya udah dikasih rupa yang bagus, dikasih rupa yang cakep, nama juga mau diganti. Jadi nama saya Sukma Layang Sakti. Cepot. Sukma Layang Geni. Jadi saya Sukma Layang Geni. Saya Sukma Layang Sakti. Ayo, Bapak juga bakal merubah wujud Bapak. Semar Badranaya. Cengkelek Malihwana Tatya Praja Satria. Bapak mau ganti nama Bang Bang Paku Alam. Bang Bang Muda. Paku itu incekan atau pegangan kehidupan. Alam adalah kehidupan yang kita jalani. Bapak juga bakal menuntut Pramesti Betara Guru. Kalau gitu masih saudara juga ininya kagak bener. Bapak bakal kekayangan jagat Suralaya, anak lawan patih-patih yang menjadi pengganggu kehidupan diri bapak. Mangga atuh bapak, jangan bapak aja karang mah, anggap aja kita teh orang lain. Wadah Pramesti Batara Guru turun diri sampean dari kayangan jagat Suralaya. Kita serang nyatanya negara tawaran. Belum diceritakan Bambang Pakualam kekayangan jagat Suralaya, Sukmalayang Sakti, Sukmalayang Keni menuju ke negara Tawang Gantungan. Kita ceritakan Dawala yang menjadi dewa bertemu pada para dewa, langsung turun melihat si Dawala. Inilah Pramesti Batara Guru yang palsu bertemu dengan para dewa. Udah biasa begini nadah nggak ribet. Abdi melangkah pondok kumaha kumaha Geboy, ada Geboy. Layang-layang daun baca barang orang lana berem ditawar. Itu Pramesti Batara Guru. Waduh, jangan-jangan dia ngegoda kita. Layang-layang menjadi bagja dengan diharaya bang dari bagja dengan diharaya. Iya, hampura diri kaulah. Kawise jadi panglipur, kenapa ngono kera bingung. Hampura diri kaulah. Kenapa ngono kera bingung. Uyong gandrung kepiraru Di di Bang Andi Kampung Mede hari di. Tetap duduk Di Bobodo. Ate kuring moal beunang di Bobodo. Daun iring saksina nu ngemploke. Duh panutan agen mede diantosan di bareto. Panutanipun basah kuring atep nyawa geningan sulaya Bang Andi Medek serep pisan gonggodana. Ngabibitan daun liris sisikan aduh ampun urang Pakayon Jaya takdir teu beunang dipungkir. Perang peuting abdi teh boleh ikhtiar. Geningan sulaya urang Pakayon Jaya serep pisan gogodana. Tetep duduk moal buruk di pisono. Hate kuring kurang Pakayon Jaya takdir teu beunang dipungkir. Perang peuting abdi teh boleh ikhtiar. Ningali Ningali Pramesti Batara Guru, Batara Indra, Batara Bayu rasa bingung lihat Pramesti Batara Guru. Kaget kamera mendengar. Ini siapa lagi nyebut eyang? Jangan seaku-akunya. Eyang, kaulah Batara Indra. Emang gua siapa? Waduh, Eyang Pramesti Batara Guru, Raja Kayangan Jagat Suralaya. Ampun anak, eyang lupa. Maksudnya lupanya nama sendiri. Kirain kali eyang bejidur genengan dewa. Kudu sabar, ini teh ujian pimpinan mah biasanya begitu, anak buah diuji kira-kira sabar apa enggak, kuat apa enggak. Batara Indra dari mana? Dari Kayangan Jagat Suralaya eyang. Eyang Raja Kayangan Jagat Suralaya. Murun adanya di atas. Iya, Kayangan mah di atas. Balik eyang. Eyang meninggalkan istana Kayangan Jagat Suralaya, untung nggak ada penjahat, nggak ada yang ganggu Kayangan. Coba kalau ada yang ngeganggu Kayangan bisa cilaka deh, sebab kerajaan nggak ada rajanya. Eyang nggak bisa kabur. Apa? Eyang nggak bisa kabur. Bisa dewa kudu nggak bisa kabur. Eyang lagi mabung, lagi ngerontogin. Waduh, Habis bulunya, habis kali. Masa dewa ngerontogin? Apa? Siapa yang ngedumel di belakang? Saya Batara Bayu. Maju, maju ya. Jalan dewa lagi diomongin. Waduh, waduh, waduh. Dewa enteng tangan kalau Ledebongan pimpinan lagi diomongin. Kalau mau ngikut, ikut. Kalau enggak mah jangan pimpinan diomongin. Ya, maaf, maaf ya. Maaf. Ayo ngikut dalang once kalau emang mau ngomongin ya. Maaf ya. Jadi eyang nggak bisa terbang ke Kayangan, kata eyang lagi mabuk. Jadi eyang teh turun dari Kayangan, Kayangan Jagat Suralaya mesepi, dunya merame genengan. Dulu mah ada sanggar di dunia teh, banyak pelayan itu nyeng eyang resep mah. Warungnya atuh nyeng ngelayaninnya banyak. Eyang Birdi tuangi, kacang diusapi, dikupas. Masa dewa? Lah dewa ge boleh. Dewa lagi modern, dewa ngikutin zaman. Dewa minum bir mah Bang Amir. Besok mah begitu kita nyampe ke Kayangan Jagat Suralaya, bidadari kumpulin. Maksudnya yang ajarin nari. Eyang pengen lihat bidadari nari. Waduh, nggak setuju, mau disumpah. Ya, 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 ya. Apa yang tanya lah pimpinan mentanjak tunjuk doang ya boleh. Namanya pimpinan, pengen gak dibayar, pengen gak digaji diri. Iya dah, yang iya ampun, ampun. Eyang ngonemplok maksudnya eyang bonceng. Sebab eyang pan tadi eyang bilang eyang nggak bisa kabur, eyang lagi mabung, belum waktunya kabur. Ya. Naik ya, naik, naik, naik. Awas jangan kenceng-kenceng tiponggok. Penguasa terbang. Wah. Itu rame banget keningan gedung apa tinggi-tinggi. Apartemen itu ya. Oh itu apartemen. Banyak jable di situ. Itu yang bongkok-bongkok mukanya serem. Itu polisi tidur itu mah. Polisi tidur ya. Lindes aja lindes. Polisi tidur nih. Lemah semanjak lenggut. Oh Acep itu. Ini yang katanya orang Pekayon itu teh. Ah, dia mah orang Bojong Menteng. Ah. Yang Pekayon udah habis dijual ngikutin bini. Waduh, dewa udah macem-macem bener. Eyang, eyang pancing rada ketemu ini Pramesti Batara Uroya. Pramesti Batara Guru palsu langsung dibawa ke kayangan jagat Suralaya. Masing-masing dewa curiga mencuriga, cuman gak ada yang berani. Dan sebab bagus jelek juga namanya pimpinan. Kayangan jagat Suralaya dirobah, yang tadinya tempat ibadah dijadiin tempat hiburan. Bangunan juga masing-masing yang bagus digempurin, namanya si Dawala. Bukan cuma kebodohan Dawala, tapi rasa dendamnya Dawala. Ada Pramesti Batara Guru. Itu kayak tunda kayangan jagat Suralaya. Kita ceritakan di negara Tawang Gantungan sampai Nyepati Lodra Sakti juga Senopati Lodra Geni Kanjeng Gusti hasil lidah punya semua dibawa pada diri kaula. Semar Badranaya, hai Ki Lurah Semar Badranaya udah angus jadi abu. Ini abunya Ki Lurah Semar Badranaya yang di tempat ini Kanjeng Gusti. Syukur bagja kumayangan pati. Berarti masyarakat kita bakal jadi sehat, yang sakit nggak bakal jadi. Jadi gugur. Sebab Ki Lurah Semar Badranaya walaupun jadi abu tapi bisa kebawa. Siapkan tempat, campur pakai air abunya Semar supaya bisa buat ngobatin rakyat kita. Pati. Takdir ti Gusti ya. Syukur, syukur, syukur. Baiklah Kanjeng Gusti, kalau gitu bakal dibawa di alun-alun ini abunya Ki Lurah Semar Badan. Segera Pati, segera. Wow. Kondisi Kanjeng Gusti ya, silakan. Ya. Adil makmur negara aku, rakyat aku bakal jadi sehat. Hai. Abu lagi disuruh dicampur pakai air, disuruh diminum sama masyarakat. Aku yang kena penyakit, kenyang waras, kenyang sehat, kemah. Rakyat aku disuruh minum abu. Kalau benar-benar abu Semar, coba kalau bukan abu Semar, namanya tugas. Apa kata abu tukang trompet? Bab tukang trompet berdagingnya pahit mabuk. Sebab tukang trompet pak kalau nggak lagi nabuh juga di apa aja ditiupin. Makanannya antawali. Wong negara tawang gantungan menah Ki Lurah Semar Badranaya. Siapa ini? Aku Bambang Pakualam. Sampean udah berani ngeganggu Tegal Karangtumaritis. Ini negara mau dirampas pada diri aku. Wah, sombong ini bangsa. Coba-coba rampas kalau bisa. Enggak coba kenapa tahan? Menyari mati diri sampean di negara aku bangsa. Yang begitu yang jadi penjahat. Rupanya masih penasaran Permoni. Pengennya mah dia pedawang hancur. Siapa ini kira-kira yang menjadi patih? Mau coba-coba aku punya penggemar. Ngapa bebukaan pan belum kelar terbuka sendiri. Merosot. Tahu-tahu pakaian pada merosot, pada hilang. Saya mana nggak make BH BH aja. Ih, untung tukang gendang nggak ngeliat. Timak kalau ngeliat biasa nyedot. Jadi diri sampean teh ada yang ngeganggu, ada yang nuntut. Ngakunya bang paku alam, saya mau balik dulu ah, balik. Tar bareng-bareng enggak, saya mau balik mana? Mau nganterin gak mah? Kalau sama nganterin, ntar di sono dikasih nyarap pete sama terong. Asik. Buat lalap pete sama terong. Emang apa man? Si Saman Makassar. Apaan ini teh di YouTube? Si Salman. Lawan aku sungguh-sungguh diri sampean gagah aja satria. Sayang. Ayo aja tukang kusen diseruduk. Jadi dari masih muda sampai sekarang tinggal ketemu mesadar kayaknya. Berarti ini yang jadi raja teh bukan orang lain. Boeng mau jadi raja. Dia lagi bisnis 10.000 hektar. Dikit lagi tembus. Akar ukur tai. Melang kemana diri sampean? Ora songkok. Aku kira kali aku ora koloh. Nglawon iki setrio gening koloh. Lawan Satria gini kalah. Ciloko. Namanya Jawa kudu pake o. Kalau di Jawa mah kudu pakai o. Ya. Mon Koyo, somon. koyo. Aku koloh. Oke. Kalau gitu mundur nanti aku ngadepin, waduh aku mau balik lah. Ya percuma. Taruh nonggo-nonggo mual ketemu sama hasil. Aku mau balik wis ngantok. Apa? Wis ngantok. Siang melek. Malam Ngantok. Aku mau rumah. Siang melek, malam melek. Iwayanya sekarang udah ngantok. Emang adanya ngantok hampir siang mah? Si bangsat pakai segala apa aja diomong. Wadah, wong nakara tawang kantung. Ayo lawan aku pemimpin ini negara sungguh-sungguh diri sampai. Sayang apa juga dia lala. Kepada diri sampean. Sampean Pramesti Batara Guru. Aduh ampun. Lari kemana diri sampean bakal kejar pada dia. Kalau anu anak disuruh jadi setria, kalau anu anak disuruh jadi jagoan, lah ini belum berantem pisah. Bukan soal agak legeg aja, atau serahin dulu sama anak. Anak kuat nggak berantem timbang angka kungku. Sekarang mah begini, kita berantem aja saudara sama saudara juga. Hitung-hitung kita ngadu kesaktian lah buat apaan? Ayo latihan lah. Hitung-hitung kita latihan nih daripada kita keluar nggak berantem. Sekarang mah kita susul orang tua kita ke kayangan. Nah di kayangan baru kita berantem. Kalau di kayangan kita nggak berantem, saudara tinggal saudara bertempur jalan terus. Ya deh. Gimana ntar kalau udah di kayangan nih kita baru berantem? Bukan apa-apa jadi jagoan masa kagak berantem. Ayo kita ke kayangan, kita susul orang tua kita. Tunda negara Tawang Gantungan. Kita ceritakan sampainya Batara Guru palsu yang dibawa pada Batara Indra di hadapan Panji Narada. Iya, hasil diri kaulah menemui Pramesti Batara Guru ini ya. Bawa balik kasep. Udah dibawa, ini dibawa. Karena seni pedalangan jadi contoh juga kita. Burondong Kumajaya diicari ke pasaran. Rombongan desa daya tetiasa duka makan. Warga seni padalangan jangakin hiburan. Desa para kanca separan mana tunduk kurang pekayung tunduk teuing. Rek wau wau iraha mana aku teuing. Rombongan Mekarjaya di Garawe babarengan tontonan jadi tuntunan, tontonan mah jadi tuntunan. Ini ngapa? Yang panuh tadi pelan. Rai, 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 rai. Goredas tembok jadasna. Bila Jelas urang gogonjakan mun eki kantun wasma. Apa Rai tadi gak ada, makanya di tempat songong atau kakak. Loncong cabe. Bikin loncong cabe. Udang-udang layangan. Eta cicing cicing nyolong bade. Eta madunya wilayah. Subuh-subuh geus baleban hayam meriang kokoromo sumo-sumo aku sobat hayang di lombok. Mun penting keur sepi jongki katon benteng obarana. Cahaya bulan moncorong jangan nuker alayung nuker alayung. Jalan kabihun keserkupan jadi anggota bepelojeng abdi repaksu ulah lepat kaboga gunung guntur gunung guntur jalan kerandang rendang. Omit mundur madewa dari mah abdi bade parantos. Sri Tinoning pasewakan busana maneka warna serba kapus piteng miang pajrah ing sarwarukma miang pajrah ya sarwarukma ya sarwarukma. Songong itu namanya tempat orang lagi didudukin entar ge pantatnya borok. Oh. Makanya kakang nempatin itu karena Rai nggak ada. Kalau gitu kakang mah pengennya saya mati murun ya. Saya disumpahin sama kakang, ampuni, ampun, ampun, ampun. Sama sekali kakang teh nggak punya pikiran yang ke situ, itu genengan. Masa dewa omongannya gini kan? Emang dari tadi eyang uji terus, biarin kita diuji. Ya maaf kalau emang kakang ada salah. Selama ini Rai meninggalkan ini istana kayangan jagat Suralaya, kemana aja Yi? Kenapa gak bilang-bilang pada diri kakang? Jadi sebenarnya saya teh turun kalam dunya marjapada kakang Panci Naranda. Narada lah, pimpinan mah bagaimana ge boleh, mau disumpah pimpinan lagi diprotes. Jangan nih, jangan nih, jangan nih, jangan. Dewa mah seucap nyata seciduk tuh kalih mau ngelawan. Jadi selama turun kalam dunya marjapada, saya bandingin antara kayangan dengan alam dunia marjapada, ketinggalan kayangan mah. Ketinggalannya di alam dunia marjapada mah ada tempat karaoke, tempat hiburan, ada apartemen. Di dunia marjapada mah ada yang mijit bari anu. Mijit bari anu maksudnya bari anu-anu. Kita teh mula-mula dipijit. Kesono ini mah bukan mijit. Jadi anu. Aduh, gak ngerti kakang ya. Anu apa ini? Mula-mula kita dipijit kesononya. Bagaimana? Lah kagak ngerti-ngerti ya. Pan kakang teh udah tua, udah punya pikiran atuh. Kalau mijit kesononya bobo nenek. Iya. Ngerti dah ngerti. Begini nih. Waduh. Nah, saya pengen di kayangan jagat Suralaya juga begitu. Bangunan-bangunan yang ada di kayangan, masa bangunan tempat ibadah mulu. Kita diriin hotel di kayangan jagat Suralaya. Kita bikin sanggar. Di sini juga sanggar udah nggak boleh. Lah makanya pindah ke kayangan. Kakang kudu ngajari nari. Nari apa ya? Kakang berdewa, masa dewa lagi nari? Mau nggak? Kalau kakang nggak mau disumpah nih. Iya. Tari apa ini? Tari tepak tilu. Jaipongan. Aduh, kakang ngedenger juga belum. Lah dewa mah tahu atuh. Masa dewa kudu kagak tahu. Lagunya kalau nggak salah Keser Bojong. Keser Bojong kali. Yang bagaimana? Nahan deleng aya katina, nahan juang aya katina. Masa katina mulu. Coba kakang mah nggak bisa, pengen disumpah, Iya. Coba gendangnya bagaimana? Coba. Lenggak barang atau itu metolol. Supaya dia apa? Bidadari dalam hitungan ketiga, angkat tangan. Pantat goyangin, jangan lupa. Nih, yang contohin. Goyangannya kudu lelek. Muka jangan cemberut. Kudu pakai senyum, namanya orang hiburan masa kudu cemberut. Atur. Itu yang di belakang ikut, yang di belakang ikut. Yang di belakang. Oh, mau dicontohin? Iya, tenang. Kakang Panji Narada. Adik guru, adik kakangi, pantas perasaan kakang lain ini teh ngadepin dewa di kayangan jagat Suralaya. Ada dewa yang palsu ngancurin kayangan jagat Suralaya, ngerubah adat istiadat. Kalau gitu benar-benar bukan dewa. Pramesti Batara Guru. Ini manusia jati, Kakang masih kenal sama saya, bukannya kenal lagi. Ngapa itu pakaian dibuka? Tadinya masih mau pengen ini teh kayangan lebih maju dari sekarang. Jadi di kayangan teh udah ada dewa. Wah, apa ini bangsa jin, bangsa buta denawa, make pakaian dewa. Kalau gitu mari kita ambil dia punya pakaian, bisa pakai kekerasan. Baik kalau dia nggak lari kemana-mana, coba kalau lari kemana-mana, dia yang dipercaya mah bukan rai. Ya, Pak. Ya kita ajak musyawarah. Mari kakak, ai, wah silakan. Disuruh bawa perempuan, laki-laki yang dibawa. Ngapain laki-laki dibawa kemari? Saya mah butuhnya bidadari. Yang ada di belakang aku ini Pramesti Batara Guru. Siapa ini? Aku Dewa Batara Guru. Dewa mah ini. Langgawaras kali Naranda. Ini dewa megoblok, pengen disumpah. Hah? Itu coba, itu gampang banget nyumpah. Coba pengen tahu, sumpahin. Mudah-mudahan Naranda disamber geledek. Coba. Masa dewa sumpahnya samber geledek. Buka itu pakaian. Lemah sedewa suruh bebukaan. Panini teh dewa, buka nggak? Coba buka tui. Pramesti Batara Guru ngerasa salah dalam hal ini. Apa? Ini mau lari aja. Kalau emang bangsa jin buta denawa memakai pakaian saya nggak mungkin pasti. Maksud Rai, jangan-jangan ini teh masih segolongan sama kita. Apa dewa pasukan kita yang ngambil pakaian saya? Dah gak mungkin nih kalau yang dari kayangan mah. Lah, ini datang pakaiannya pas, cuman lagunya ini yang kurang pas. Paksa kalau gitu, tangkap pada diri Rai. Mangga kakak, mau lari kemana ini si tangkap ini, tangkap, tangkap. Lah, dewa ada yang pagi-pagi diuber-uber. Apaan ini mah, bukan maling. Masa dewa dibeledig-beledig. Ampun lah. Anak, tolong eyang kasep. Umpama ditolong pada diri sampean, nanti diupain. Timbang buat jajan menemu. Loh. Emang dewa yang lagi aku cari, emang dewa yang lagi aku mau tangkap diri sampean dewa. Ini mah bukan dewa, ini mah dewa bohongan. Bisa ada di kayangan jagat Suralaya, nemu pakaian dipakai pas. Lu emang yang anak siapa? Dah. Pakai segala aku lu anak siapa? Mundur kalau gitu, aku yang bakal bela diri sampean. Ini Pramesti Batara Guru asli mengejar diri sampean. Coba-coba ganggu dewa yang palsu, aku yang bakal jadi pembela. Mau lari kemana diri sampean? Ada yang ngebelain kang. Siapa ini? Lah, yang tadi yang ngejar saya dari negara Tawang Gantungan. Bagaimana ini kakang? Wah, bahaya. Karena kita minta bantuan sama Betara Kresna aja. Betara Kresna ya, Maria atau apa enggak malu? Malu-malu apa? Yang penting mah kita dibantu. Enggak atuh kakak saya. Kita belum juga berantem ini. Iya, belum waktunya. Berantem dewa udah sepi. Tapi ini udah habis dewa. Mau berantem sama siapa? Ya karena kita ngikut aja sama orang tua kita. Ntar kalau di alam dunia kita ketemu sama Rama, nggak ketemu sama musuh, biarin kita mau bapak ke berantem daripada nggak berantem pisan. Ayo, ayo kita sulit enggak. Panganan. Eyang ada yang nguber-nguber. Lah. Gatot Kaca Satria Pringgandani. Siapa yang mengganggu Eyang? Ngakunya Mas Satria Bang Bang Pakualam. Kalau gitu nanti saya duit. Tenang, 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 tenang. Pramesti Batara Guru diganggu. Kita mesti membela dulu, dulu, dulu. Kalau bukan Gatot, iya. Maksudnya dia jiwa muda. Bukan apa-apa ini, rasa-rasanya. Ngapa tawa? Pengen disumpah. Tuh, coba dewa gampang nyumpah. Dewa lagi menyumpah. Tolong, yang anak. Kalau bukan anak siapa lagi yang nolong Dewi ayah? Lari kemana Pramesti Batara Guru? Udah. Yang udah ya udah. Yang belum mah jangan sampai terulang lagi. Maafin ayah Batara Kresna. Dewa palsu, buka itu pakaian selain. Lemah segini hari bebukaan, mana dingin, ogah. Diri sampai bakal dicakrak kalau nggak mau membuka itu pakaian Pramesti. Iya dah. Udah dibuka, Man. Pakai dekong, pakai dekong. Yang pakai enggak. Kakang Semar. Kita belum juga berantem. Berantem ngapain, udah kumpul. Ya jadi jagoan gak berantem pisah. Udah buka. Jang, rupanya hiburan kita sampai di sini, Jang, karena waktu menunjukkan pukul 4:30. Berkah selamat yang nonton, berkah selamat yang ditonton, mari kita berkah selamat bersama-sama. Cerita kami bacakan pemulang asal wetan, pulang etan, asal kidul, pulang idul, asal ngalor, pulang ngalor, asal ngulon, pulang ngulon, kebang penitik sinebaran sari-sari, tutup lawang sigotakan.